No, zuŋɔ dabaayi n wumla a wum 69 fans maa bin ku n laɣim ma a mini G-Face picture, Carlos picture ni bɛ yɛn bun ya mi. A mi zuŋɔ dabaayi a tooi wum li bee? Di viɛli pam. Man bi man dii bi kpɛri TikTok doo n bi nyɛli ŋuna. Asiba ŋɔ ka so screenshot li a nyɛla ka zaŋ li wuhi ma. But din chaŋ n bi garigiri li maa nyɛmi daa so bi yɛra ni yɛn buwa mi di ku nyɛla yaa ti yɛn buo mi di ti mi gubili n bala. A yɛn baŋ ni shee jɛbili nyɛ a ko yi nyɛma nyin taɣim ma zali. A nyɛla a yiŋ gbiɛbu ni niŋ a tom. 69 fans maa ka a a. 69 fans kama ka bi zaa n yɛra n mini 69 fans shɛba niŋ free ka bi zaa n yɛra lala shee jɛ bihi ban yɛri maa bi yɛra n ti yɛn nyɛba ti yɛn buba mi ni hali bini ti kpɛn liriti studio na lala ka bi yɛra a nyɛla man ka bi problem but a yɛn baŋ ni doo nyɛ man ni yɛri maa ka n mini so n laɣim yɛra bee n mini so n yɛra. N kɔŋko n ku yɛra, so a mi ni doo nya a nyɛla sheejɛbili bee a lala, a nyɛla a nya maa ku a taɣiri ma mi zali. It's rap nyam ya, it's a battle, rap ŋuna bɛ ni tooi criticize a. So so yi bɛri ni ka bɛ criticize o ka a je, a chɛri ni ka o di taai yila, ka o che yila, a nyɛla bɛ but ka 69 fans zaa n yɛrila, ba mali matured person nima, eh, like ban bi nya nya wubisibu maa, eh, ban ku fa bɛ maŋ ʒi goota nim ni ka bi nya ban niŋ gɔn yɛrila, but the problem is that man ni mi shɛm nyɛmi, eh. A baŋ ni bɛ ban yɛri maa o ma ka Sinaan faan zaa n-yɛra. Ban kuli yɛrila a maŋa. A nya mɔri ni a taɣiri o n-zali. A daa ti wum Kin maa maŋmaŋ ni yɛli ni bɛ daa pili na yɛn bua mi ni ŋuni n-daa taɣi ba. Ʒiri kama ka a so ŋɔ so hali ŋun maŋmaŋ gba ku tooi buɣi ni bɛ bum o ŋmalila ʒiri, ʒiri la m-bala. It's like o bɔri ni o brand la o maŋa. A tooi yɛli ba ni bɛ bum ma. O yɛli ban daa yɛn bum ma maa ni o bahi ba noli ni bɛ bum ma. Ka a nya nya. Kaman yiŋɔ yaa, a ku nya shijɛbili so ka o tɛhiri yaa ŋun yɛn yɛri yiŋɔ ka di zaa. Di yi nyɛla so yi criticize so ban bum o bee a saɣi ti ma. Ti mali n so so yiŋɔ, tinim boxers n-nyɛ o tira zaa bɔŋɔ, o shɛta bandili. O tula gadam gili yiŋɔ, bee di yɛn buo ŋɔbiri bi nɔŋ kuui, ka lahi so mi yɛn nɔŋ m-buo. Bu bo binkɔbili m-bala. Ka bahingi be music ŋɔ maŋmaŋ ka problem. Yi ku criticize o bimbɛri di yɛn chaŋ industry. So ŋun ku yɛli, ti gbaai o ti yɛn buo, ti gbaai o ti yɛn niŋ, to taɣim ma zali. A baŋ ni a lali nya, a nyama, a bi yɛri ti yɛn buo, n yɛli ni a yɛn bu ma mi, a ku, ka a nyama ka a taɣi ma zali ka a nya. A ni baŋ ni ka shee paɣa yino ko n-dɔɣiri shee jɛbila. Ti ni ku yɛn nyɛla a lali ka tuma shee je tuma, ka a kɔŋ a yiŋ gbɛbu gba. Hali a gubi ŋmɛma a ku gbe a yiŋa. A ku tooi gbe a yiŋa. Bee di yɛn bura shɛta bandili naan ku lan tooi be yiŋa. A nyɛla, o naan ku lan tooi be yiŋa. Ka o wa ʒili o daadali o ni o mi gadam o ni zaŋ ti puu maa bimbo bimbo ka yina ŋun bu o. Eh? Yim ban yɛrili maa yɛla. Bɔ ka siti naan fan zaa n-yɛli shɛba n-yɛli yim lala shije bihi maa yɛla ni. Bɛ yɛn baŋ ni shije n-taka garila taa, di ni ku yɛn nyɛla a lali ka tum shije n-zali o nyɛma ŋun taɣim ma zali. Yim bɛ yɛla.